Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Meitei ho toh gon, ahilou ahile Meitei ho kigot dan le Kolgam boina ho neocha hin seiu hitin, ihet theina diuvin abailam thei pena ihin seigot diu ahin, tu le tu a hi idinmun ho hi aboi lheh jengin, hoilang hoilang hijongle tu le tu a hi i umna jouseu hi Meitei hon jong monitor hoitah a ibol u ahi ti hi isuhmil lou diu ahin, hijeh a chu tu a hi Meitei ho jong hin kiphinna jat chom chom anei uvin, chule Manipur High Court in jong thuso abol ho jong hi anung lahdoh tai ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi mi tampi lungkim louva tunia jong chu kijotna nasatah in anei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho jong hi abanban cha a ihet themna diuvin hin seiu hitin, amasan Kolgam boina ho hin sei masa leu hen. Kolgam sunga jong hi US hon report ahin bol dan dungjuiya chu ahile, Japan thal sop lai ho khat hiche, amin vang ana ve leu chun namu diu ahin, amin in seida jing u hitin, hiche Japan pa hin tu a hi Burma ho toh hin, Burma gamsunga junta ho toh kithukhom a, agamsunga hi nuclear material ho, nuclear semdohna ding van ho hi neo khat khat in sop lai abol pan e tia jong hi US hon report abol uvin. Hiche ho hi ivetna hile Burma gamsunga government junta ho hin agamsung uva hi nuclear ajah got u hile kilom ahitan, hijeh a chu US in tu le tu a hi nasatah a demna ho jong anei in, amipi chunga government in hiche tobanga khansetna anei ding hi tahsan umlou tah ahi tia jong hi thuphon anei in, junta ho jong hi demna sangtah anei ti jong hi mu ahin, ajeh chu nuclear weapon semdoh dinga hi gam kitup ngai ahin, itiham khat a gam akitup louva, hiche hi gam khat in ahin jahdoh poupou ahile bomb dang tobang ahipoi. Nuclear hi itiham khat a Burma gamsunga hung kijang henlang le, aheng akoma country dang ho jong hi ichan ham khat a atohkhah thei. Hichea kona chu ichan ham khat a gam dang dang ho jong abanbana effect ahung hi theina ding lampi tampi um ahin, hijeh a chu UN kilolna a jong hi gam ijat a kiboi henlang ahiloule gam ijat a kidou jongle nuclear weapon hi jah lou ding ahi tia jong hi thulhuhna um ahin, tuchan geiya jong hi Russia le Ukraine jong hi nasatah a boina um ahin, ahinla hiche teni gamkah a jong hi UN in thupeh anei chu ahile nuclear weapon ho hi jah lou ding ti ahin, ahinla amaho chu gam khangtou ahitauvin, amaho hin ajahna ding, ajah louna ding hi ahet u ahin, tua hi Japan pa hin hiche tobang nuclear manchah ho junta ho ahin peh ahile junta ho hin gam khangtou lou ahijeh a hi agamsunga hi ahin moh jah kha ding ham, ahilou ahile amaho gamdang ho banga strict tah a kivaihopna umlou ho hin ahin moh jah kha ding hi atijat lheh ahi ti jong hi mu ahin, phat masa a jong chu US in Iran ho khu nuclear ipi bola sop lai abol lou ham, ahilou ahile nuclear country dinga khu ipi bola aphal lou ham tile thingnoi tam ahin, imacha hoitah a rule le dan dungjuia thil manchah ho, gal manchah ho amanchah ji lou jeh uva chu US hon khun aphal lou ahin, hiche tobanga chu Burma gamsunga jong hi thingnoi tampi um ahin, hiche bana agam u hi nasatah a boi ahin, hiche aboinauva ahin jah kha ding hi US in jong tu le tu a hi akichat pen khat ahi tia jong hi thuphon ahin nei uve ti jong chu mu ahi. Aban kit na jong KNU lamkai pan jong thuphon ahin nei kit in, aman thuphon ahin neina a chu tu le tu a Burma gam sunga gam boi dan ho ahilou va ahile, tu le tu a junta ho le, Ethnic Arm Organization ahin, PDF ho ahiuvin nasatah a kiboina aum sunga junta ho panlah dan ho hi avetna ahile, tu a sanga jong hi amipi ho hi junta in nasatah a hung kiphindoh ding, tu a sanga jong hi gal hi hung hat jo dinga jong hi, ginchatna anei ti jong hi ama hin aginchat dan ho jong ahin phongdoh in, ajeh chu junta ho hin tu le tu a hi law jong um talou, dan ho jong hoitah a, agam sunga um talou, kivaipohna, kivaihopna ti ho mong mong hi akitup khatcha jong um talou ahin. Amaho hin aphat chenga civil umna ho bomb ahin kheh uva, milham ho nasatah a atohkhahna chunga hi tua aman asei pen chu ahile, Burma gam sunga hi thingnoi jong tampi um ahin, ahinlah hiche thingnoi ho jouse chu tua hi jaolou ahi. Akhenkhat hi junta ho toh ceasefire bol a um u ahin, ahinlah junta hon civil mi hita hi ahin tohkhah jinga, ethnic jat chom chom, tile hen eiho hetthei dinga chu, community jat chom chom ti ding ahitan, tua Manipur gam sunga eiho jong Kuki, Naga, Meitei ichen tobang uva hi Burma gam sunga jong hi ethnic tampi chengkhom ahin, mi community jat chom chom chengkhom uva hiche community phabep pi jong hi tu le tu a hi junta toh ceasefire bol jong hi um nalai u ahin. Ahinlah hiche ethnic ho chu itiham khat a amipi hita hi junta hon bomb ahin kheh khum jinga, milham ho hi ahin suhgenthei jinga ahile chun ethnic group ho jong chun junta ho toh a ceasefire ho hi ahin lahdoh uva, tua sanga nasa jo a hi junta ahin do diu jong hi aman atahsan dan ho jong ahin phongdoh e ti ho jong chu mu ahin, tu le tu a hi Burma gamsung jong hi aboi lheh jengin, ahinlah khopi neocha bou hi alah lou um ahitan, tu le tu a jong hi Ethnic Arm Organization ho le, Brotherhood Alliance hon alah jou lou hi, Yangon kiti toh, Mandalay kiti mun ho bou hi neokhat athupi deu ho mun bou hi alah lou ahin, adang cheng vang hi amaho control na noiya junta ho thengkei a, um lou hita hijongle, neokhat khat a post ni le thum um jongle atamjo pi hi amaho control na noiya um ahitan, Yangon le Mandalay gamsung vang hi junta hon phatah a control abol jing nalai u ahin, hiche teni bou hi vat ahitan, hiche ho hi itiham khat a ahin jo ngeingei uva ahile chun Myanmar gamsunga government ho jong hi hung kikhel ding dan dinmun a um ahitah phat na chu junta ho hi kicha uva, mun tina hi civil ho umna ahilouleh amaho amelma ho umna ti don talouva hi anop nopna uva bomb ahin khehna chung uva hi junta ho, thilbol dan hi ama hin demna anei in, hita hi junta ho ahung chalhah jing ahile chun i phat khat le hiche sanga nasa jo a hi junta ho chunga hi ethnic jouse ahung lunghan diu hi ama jong hin phondohna ana nei ti chu ihet themna diuva Burma gamsunga update neokhat ihin bol thei ho hiche chan chu ahin, tuhin Kuki Channel Family hon project inei chungchang u hin sei u hitin, hichea hi GPay pehna ding number ho ahung kitahdoh in, hichea hi ape theilou tampi i um uvin, hiche GPay a pe theilou ho dinga jong hi tua hi, a code number ho jong jinga ho ihin tahdoh kit diu ahin, hapta khat bou avat tan hiche i project u hi akichaina ding hi, hiche hapta khat jou tengle tulha akichai chai le hiche hi hung kikhah ding ahitan, hiche masanga chu tuni chan geiya pan nalai, pan la nailou hon jong panlah go hitin, ihitheina cheh uva, igam inam a dinga ipanna thei cheh uva, pan ilah got diu ahi ti chu kaga seinom ahin, chule hichea hi WhatsApp number, GPay ibol jou tengle screenshot bol a, hiche lai number a hi thot ding tia jong chu ana kisei tan. Mi khenkhat in hiche number a hi jan sot nungnunga jong nana call ji dan u ahin, aneipan in hetsah in, ahithei ahile Kuki Channel family ho neokhat, pil thei deu hitin, jan asot tengle koima kisuhboi da leu hen. Ipeh ding ahile thipbeh a ipeh diu, a screenshot chu hiche number a hi, thipbeh a ipeh ji diu ahi. Hita chu, ga call a ahiloule inform ga bol lele ho chu ibol talou diuva, tunia hi ihung kitem kit uvin, aman jong request ahin bol dan dungjuia chu ibol u ahin, i Sir Pau jong hin hita chu, aman phat anei sunsun hi eiho a update ahin bol ji a, hita chu ahin thot ji ahi ti jong chu, ihet theina diuva iga sei u ahin, hijeh a chu ahithei ahile kisuboi to pou hitin, khat le khat kitup tah a, standard tah a thil ibol tengule standard tah a ibol ji diu ahi ti chu tunia Kuki Channel family ho henga avela kahin seinom ahin, tuhin update neokhat ana vekit leu hen, koi koi in ichan ihin peh uva, ichan geiya i project iphah u hitam ti tunia hi neokhat avetlhahna ga nei kit u hite. Tuhin neokhat ape ho sese amin list neocha vetlhahna hin nei kit u hitin, ga ve soso uvin lang, hichea hi number 1 a kona, 33 chan um ahin, hiche ho a kona jong hi nangho min ajao ding katahsan in, tuni chan geiya hi Kuki Channel hin subscribe ma ahilouva ahile Kuki Channel family ho hi lakh khat ival u ahitan, hijeh a chu hiche lakh khat val lah a hi koi koi in igam inam ingailut uva pan ihin lah uva, ijatna pan ilah uvam ti ho chu hichea hi ahung kijih lha in, hiche ho hi isumpeh jat ho ahiloule imin ho toh hung kitahdoh ahin, anoiya hi ga vekit leu hen, 34 a patna, 66 chan gei hin 200 atampen a 200 ihin peh u ahin, hichea hi ithilpeh ho aum soh kei in, hichea jong hi 199 peloi jong ium uvin, wholesale abang jengin, hiche ho jong ga ve leu hen mun jat chom chom a kona hung pe tampi isopi ho, igam inam a dinga hung pang, nungah ahin, nupi ahin, gollhang ahin, upa ahin, hita chu itheina cheh uva ipanna ho hichea hi mu thei dinga hung kitahdoh ahi ti jong chu ihet theina diuva neokhat in seikit u ahin, aban le 67 a patna 99 chan gei hin atampen a 500 ihin peuvin, hichea hi nathilpeh ho ahiloule ijat napeh u ham, namin ipi ham ti ho chu, kimu thei dan dan a hung kitahdoh ahin, koi tobang hichea hi sum hin pe a, namin jaolou aum kha ahi jongle, injouva WhatsApp number hung kivetsahna a chu namin toh nasumpeh jat chu nana hetsah kit thei ahi ti chu iga sei thei u ahin, kipa umtah in Moreh langa kona jong kithopina neocha iga mu thei kit un, hiche ho hi hoilai muna um jongleu hen, Kuki chate ipangkhom jing uve ti hetna khat jong ahi ti chu ahin, tuhin 100na kona, 132 chan ga ve leu hen, 132 chan gei hin peu hin, atampen a 500 ihin peu ahin. Atamjo hi 100na patna 132 chan gei hi ga ve leu chun, abona hi 500 ngen ahin peu ahin, amaho jong hi apontho lheh jeng uve. Khat khat chunga vang hi kipah thu hung kisei jou lou ding ahin, tunia hichea Kuki Channel family hon project ineina chung uva pan hin la ho jouse chungin avelin kipah thu iga sei kit un ahi. Aban le 133 a patna, 165 chan gei ga ve leu hen, 165 chan geiya ahin tampi pen hi 2000 ahin. Hichea jong hi gave leu hen i pan nau hi anasa lheh jing tan. Amasa a chu mi 80 ham khat bou pan i lah u ahin, ahinla tua hi 165 lang i hung geidoh uvin, anoi langa hi gave kit leu hen achaina jong ahitan, 166 a pat a 171 chan gei i hitauvin. Abona pan hinla hi tuni chan geiya hi 171 ahi ti ahin, aban le hichea hi i project u i khokal u ahitai. Kipah um lheh jingin, naboncha chung uvin kakipana avelin kahin seiyin, amasa a chu ihin phon masat pen uva chu 5000 pe teni hi asang pen ahi lhonin, ahinla tunia hi gave kit leu hen, Ngahboi Singsit ama hin 7000 ahin pein, K Tungnung kiti hin ama hin 20000 ahin pe e ti chu ama hi tu le tua ape sang pen, ape tam pen jong ahin, i project uva i tu chan geiya i ga mu thei ho hi ahile, 104,753 alhing tai ti chu tunia Kuki Channel family ho ihin kitep nau ahin, hichea hi limit aum deh poi, ahinla i hung kitepna pen u chu ahile, 100,000 beh i lhin theina diuvin pan la soh kei u hite ti ahin, mi 100,000 la a hi 100,000 chet in pan, 100,000 val jen ihiuvin, ahinla hichea hi 100,000 in pan kila jou hih jongle, mi 171 bouvin pan i lauvin, mi 171 bouvin jong pan i lauva, hiche chan gei i lhin thei uva ahile, i bonchang kei uva ga pan hung kila thei hen lang hile, hiche hi ale sanga tamjo a jong i mu thei u ahi ti hi ahin, hijeh a chu ka nam mite ho lungneo pou hitin, itiham khat a project i nei uva, ahilouleh itiham khat a pankhom ding ahite ti tengle, hichea hi eima nei le neilou aum poi, i hitheina cheh uva kiphatlam lou hela pan i lah ji diu ahi ti chu tunia neokhat Kuki Channel family hon project i neina chung uva, i min ho le i pandan ho neokhat i hin tahdoh ho hiche chan chu ahin, tuhin abana eima Manipur gamsung boina a Meitei hon ichan geiya Kuki chate tha chimitna dinga hi pan alah uva itobang kigotna anei em ti neocha gave kit leu hen. Hichea hi gave leu hen, Manipur High Court in phat masa hiche Manipur boina hung kipatna jong chu Manipur High Court jeh ahin, ajeh chu Manipur High Court in Meitei ho jong ST status pe ding tia thuso ahin nei jeh a chu, thinglhang mi ho jouse Kuki chate keu hilouvin, Manipur gamsunga thinglhang mi ST kiti jouse hung kiloikhom uva, hichea chu kijotna ana neinauva kona hung kipan ahin. Hiche chu isui isui ahile chun Manipur High Court thutanna jeh a hiche tobang boina hung sohdoh ahi ti jong hi tithei ahin. Tua hi Manipur High Court in hiche ana thuso ho chu delete abol kit tauvin, Meitei ho hi ST a jaosah talou ding, amaho hi ST demand abol ho jong hi hithei talou ding tia hi thutanna ana neiuve ti ahin, hiche ahin neiuva hi Meitei ho hin, Meitei lah a ukil ahin, ahilouleh judge neocha cha ho ahiuvin, aneo a pat a alen chan ti taute, amaho jouse hin dharna atouvin, Manipur High Court thutan dan ho jong hi adih poi ahilouleh kadei pouve ti vetsahna chu nasatah a kiphinna ana neiu ahin, ahinla central government in ana sahpeh poi, tunia jong chu Meitei nupi ijat ham khat hi ahung potdoh uvin, lampi saotah ana jot uvin, hitia chu amaho flag kichoiyin lamlen jotna nasatah in ana neiuvin, police hon jong ana tinglel lheh uve ti ho jong chu mu ahi. Ahileh tua hi amaho hin itobang kigotna anei uvam ti neocha gave leu hen, eimi hon pan ilah thah ding dan u neocha, i ngaidan u neocha gasei u hitin hichea hi. Chule Meitei ho kigot dan ho jong hi neocha in sei u hitin, hiche Meitei ho kigotna a kona hi eihon itobanga pan ilah be diu ham ti neocha, kahin seinom kit in hichea hi point khatna i gave leu hen. Gamgi dunga hi tua hi Meitei ho hin amaho sepai ho koi ding. Hichea hi amun amuna amaho sepai Central Force ho sanga hi State Force ho atam thei pena koina ding tohgon anei uve ti ahin. Central Force koi louva, amaho State Force akoi got nau hi ipi doi le tup neiya akoi got u ham ti neokhat ihet theina diuvin example, neocha gape kit le. Moreh ihet diu ahin, Moreh a State Force um ho hi alen a pat a neochan geiyin ihet soh keiu ahin, Manipur Police dihtah ahipoi ti hi ihet u ahin. Hichea hi UNLF ahin, ahilouva ahile Arambai Tenggol ho ahin, kiloikhom uva Moreh gamsunga hung lut uva in ho ahal uvin, ichan ham khat boina asoh e ti ho jong hi imit tah uva jong imu uva, itoh jong itoh u ahin. Hiche tobanga chu tua jong hi Central Government in buffer zone isempeh na mun hova hi attack ihin bol jiu ahin, ahinla ijo ji lou phat uva hi tua hi State Force ho mina kilepma mun jat chom chom a hi post koi ding, itiham khat a panlah ding ti tengle abon uva apankhom theina diuva hi buffer zone ho a hi State Force atam thei pena koi ding ahi tia jong hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin, tua jong hi IRB post ni le thum ahin koi tauvin, masanga, sepai camp ho a kona thal aguhdoh ho, ahilouleh achang akilahdoh ho boipi talouva, Kuki chate iti tha chimit thei ding ham, ahilouva ahile gal ahung um ahile iti attack bolkhom thei ding ham ti joh hi amahon pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho hi ahithei ahile lamkai hon demna sem u hitin, thusoh bol kit u hitin, press release bol u hitin, gangthei pena state government in hiche tobang a post kikoi ho hi agangthei pena nalahdoh diu ahi, nalahdoh louva ahile ichan ham khat kiphinna hung kinei ding ahi ti hi thusoh inei masat u angai ti ahin, itiham khat a boina hung um henlang le hung jao tei diu ahin, ahung jao teng uleh eiho dinga hahsatna ichan ham khat hung lhung thei ahi jeh a chu, amaho chu kitongkha henlang hile eiho chunga action ahin lah theina lampiu jong um ahin, ahinla hiche ho ahin lah theilouna diuva chu amasa hi thupeh inei diu, demna inei masat diu, itiham khat a boina aum ahi jongle amaho pumpuma deldoh theina dinga hi tohgon inei u angai ti jong chu amasapen a iga sei thei u ahin, a point nina a hi gave kit leu hen MLA tuletua igalbol dan ho hi amaho hin adehsetna politics ahaman lheh jeng uvin, adehsetna chu Kaiku ihet diu ahin, film star ahin, ama hi Manipur a dinga jong ei thinglhang miho chan geiyin jong ichan ham khat a ina ngaisan u, la isem u jongle ama min jong hi ina jaosah hel u ahin, hiche tobanga ina ngaisan khat un tua hi eiho tha chimitna dinga hi amun amun a hi commando van kivan in, Arambai Tenggol UNLF ho toh pangkhom in, hitia chu aman jong pan ala jing e ti jong hi mu ahin, chule mun tina hi eiho history suhbeina dinga hi Maheshwar jong hin nasatah a pan ala e ti ahin, amani jong hin gal kap ing katin, Kuki chate that ing katin ti ahipon, ahinla amani tup le doi chu politics ahin, amaho mipi ho hin itiham khat a election ahung um a, MLA kitetna ho bang, MP kitetna ho bang aum kha ahile, Hiche ho a hi ka mipin i tosot theina ding ti a hi maipha kivetna amani jong hin tu le tu a hi abol thei chan abol uvin, a mipi ho hi nasatah a atilkhou uve ti ho jong hi mu ahin, ahithei ahile eihon hiche ho jong hi demna i bol uva, ahilou ahile amaho a kona jong hi i jildoh uva, i lamkai ho hin phabep pi i nam volunteer ho hihen, ahilouleh i nam nupi, lamkai a pang ho hi tilkhouna hi amani banga hi eihon jong pan i lah u angai ti chu i gah hetthemna diuva hiche jong chu neocha i hin jaosah u ahin. Aban le athumna a hi gah ve leu hen, tu le tu a hi discuss aha nei pen u, amaho hin April lha le, hita chu kum chenga hi Koubru a hung kal jiuva lai ahou jiu ahin, a Pathen u ahou jiu ahin, hiche jong hi tu le tu a hi thu akijah dan ahilou vai ahile, alamkai ho kigot dan ho hi i vet na ahile chun, amaho in April lha teng le Koubru lhanga kaldoh ding, amaho flag tundoh ding, Kuki chate hichea panla jouse hi kap ding, tha chimit ding ti a hi tohgon anei uvin, nasatah a kigotna anei uve ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a chu Koubru lhang mun tina hi amaho in sepai ho koi ding, ahilou vai le UNLF camp ho jong hi semdoh peh ding ti ho hi tohgon anei uvin. Hiche April lha le hin itiham khat a eiho i kigot hoilou uva ahile chun, amaho hin hiche a dinga hi nasatah a kigotna anei uvin, April lha chan geiya vang hi ipi ham khat alampi u vang hi ahin kisem diuva hi tahsan ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho, phat hi ahung geisan masanga eiho i na kigot theina diu, ahilou le amaho lunggel ho hi neokhat heu hitin, hiche ahung kigot dan ho hi iti i tintan thei diu ham ti i gah het theina diuva hi, tunia hiche topic jong hi neocha hung kijaosah ahi ti chu i gah seinom ahin, i hetthem soh kei diu tahsan in, hiche cheng chu point thum ho hi apoimo dihset tu le tu a Meitei ho kigot dan ahilou vai le pan alah dan ho ahin, hiche hi iti block bol ding ham ti hi i kigot u angai ti chu ahin, achaina pen a hi ahile chun, hiche hi mo a eiho le eiho i gah kitilkhou theina diu, ahilou vai ahile eihon i gah hetthemna diu, i knowledge neokhat apun be theina dinga hiche hung kihap ahin, USA ten jong a flag u hi 27 vei akhel u ahitai ti ahin, a flag u chu hiche lang side na kahin tahdoh hi imu diu ahin. Hichea ahsi um ho hi gasim le chun 50 lhing ahi, 50 ahin, ahsi akoi ho jong hi amo koi u ahipon, asunga um hi ijat ham, ahilou vai le ahsi 50 ho hi ipi bola ahsi 50 akoi u ham ti ho jong hi tunia neocha iga het be theina diuva hung kikoi ahin, hichea ahsi 50 um ho hi ahile USA state sunga hi, amaho country sunga, United States sunga hi state 50 um ahin, hijeh a chu amahon hichea hi, ahsi ho hi 50 akoi u ahi ti ahin. Aphat chenga amahon flag ipi bola 27 vei jen akhel u ham tile, amaho jong hi United States ati vang uva hi kitoh lou ahi. Masanga chu state 50 hi ana lhing lou ahin, hijongle state khat hin state ahin del tengle amaho le amaho kikah a jong hi nasatah a boina ana um ji a, flag ahin semdoh u le akhenkhat in deilou, akhenkhat in dei ti ho hi um ahin, hiche jeh a chu amaho le amaho kikah a jong hi nasatah a boina ana um a. Hita chu aban bana state hi hung chal, hung chal leng hung tam be be jing. Ahung tam be tengle boi boi jing u a, a flag u hi akhel akhel jing u ahin. Hiche jeh a chu hiche tobang flag design hi ahin bol uva, tua hi United States sunga hi state dang aum be ahile, a flag hi adang khel talouvin, hiche a star ho hi ahap be jiuve ti hi ahi. Hiche chu amaho kiboina solution khat, suhlhapna khat ahin. Hiche hi tunia ipi bola isei u ham tile, tunia jong hi eiho Kuki chate hi iboi uvin, inam kipumkhatna ding idei uvin, thakhat a pankhom ding idei uvin, hat ding idei uvin, galjo ding idei uvin. Ahinla, ikipunkhomna thei diu lampi hi tuchan geiya hi iboldoh thei naipouvin. Ikipunkhom theina diuva, Kuki itiuva ahile le kipunkhom thei pouvin, Zou itiu le le kipunkhom thei pouvin, Kuki Zou itiu le le ijou deh kit pouvin, hiche jeh a chu Zou United tia jong hi ahung kiphu kit in, ahinla, hiche Zou United jong hi hoitah a function kit lou ahin, a function thei louva ahile, hiche hi khel phat ahitai. Tua hi Kuki Inpi a kipo hitin, Kuki Inpi vekit u hitin, US ten abanban a hita chu akitoh theina ding pou ahile tia, a flag u 27 vei akhel thei uva ahile, eihon jong hiche min chu in ikitoh theina ding pou ahile, amin hi khel lele a, iti ikitoh thei diu ham, iti pankhom thei diu ham ti joh hi lunggel khat inei phat u ahitai ti vetsahna a chu tunia hi USA te flag akhel dan u 27 vei jen akhel nung uva, hoitah a kitup tah a, kitoh tah a hung pangkhom uva, vannoi leiset a ahat pen a apan bang uva chu, eiho Kuki chate sung jong hi ikitoh theina diu le khat le khat kilungset tah le hat tah a ipankhom theina diuva hi ikhel lele u angai ti chu, hiche thil khel ho a hi asetna ima aumpoi ti chu hetthem na diuva tuni Kuki Channel mangcha iga houlim theinau hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in, ahithei ahile Kuki Channel family ho panlau hitin, i project u jong isuhmil lou diu ahi. I project uva jong hi ihat chan gei uva chu, kit teng jongle hiche sanga hat jo a pan ilah kit theina diuva tuchung hi amasapen jong ahin, ahithei ahile hiche video ve ho jousen panlah ding tohgon nei soh kei u hite ti chu achaina kaga tep nom kit ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.